Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Seh ka kita ku bas minggu sekalenda guna mpersiapken bahan PJJ-nta radu ras. Si ibuat i bas Perbahanen Rasul, pindu 5 ayat 1 seh 11. Ogeken kami, bagenda katana, Ananias ras ndeharana Sapira. Tapi lit me kalak si deban gelarna Ananias, ndeharana si Sapira. Idayakenna tanehna selambar, tapi ibunikenna deba tukur taneh e. Sada bagin iberekenna man rasul-rasul. Ndeharana pe meteh kerna si enda. Jenari isungkun Petrus ia nina, "O Ananias, engkai maka ipelepasndu Iblis engkuasai ukurndu, seh maka ibualindu Kesah Si Badia alu muniken sada bagin tukur taneh e? Kam kap empu taneh e ope denga idayaken. Janah kenca idayaken, duit e pe ate-atendu mpergunakenca. Dage engkai maka turah ukurndu erbahan si enda? Labo manusia si bualindu, tapi kam enggo erbual man Dibata." Kenca ibegi Ananias kata e, minter ia mbulak dingen mate pe. Mbiar kal kerina kalak si megi kejadin e. Jenari tedis piga-piga kalak, piga-piga anak perana si i je. Ibalutina mait e, ibahanna, ibabana ndarat guna ikuburken. Kira-kira 3 jam kenca si e, reh ndehara Ananias ku bas. La ietehna kai si enggo jadi nandangi perbulangenna. Nina Petrus man bana, "Kataken man bangku, tuhu kin enda ngenca tukur taneh si ialokenndu ras perbulangenndu?" Erjabap ia nina, "Tuhu, asa e me ergana." E maka nina Petrus man bana, "Engkai maka ersada arihndu ras perbulangenndu ncubai Kesah Tuhan? Nehenlah, kalak si enggo engkuburken perbulangenndu tedis i lebe-lebe pintun. Kam pe ibabana me ku darat." Rempet mbulak Sapira ku nahai Petrus, jenari mate. Asum bengket anak perana ndai ku bas, idapetina Sapira enggo mate. E maka ilanjana ndarat, jenari ikuburkenna deherken perbulangenna. Mbiar kal kerina perpulungen e, bage pe kerina kalak si deban si megi kejadin enda. Kekelengen Tuhan, enda salah sada turi-turin si terjadi i bas kegeluhen jemaat mula-mula ndube. Nah, adi siperdiateken, lit dua turi-turin si berbeda i bas teks sebelumna ras si jadi bahanta. E maka bahanta enda ibenaken arah kata tapi. Tapi lit me kalak si deban. Nah, berarti turi-turin sebelumna la seri ras turi-turin Ananias ras Sapira. Nah, e maka lit katakenna, tapi lit me kalak si deban, gelarna si Ananias ndeharana si Sapira. Ise turi-turin si berbeda ras Ananias ras Sapira enda? E me ayat 36. Bage me Jusup si igelari rasul-rasul e Barnabas. Barnabas gelarna. Janah si ilakokenna ayat 37, idayakenna tanehna, jenari iberekenna duitna e man rasul-rasul. Jadi ada kisah yang berbeda yang dilakukan oleh si Barnabas ras si ilakoken Ananias ras Sapira. Nah, adi Barnabas bage dayakenna tanehna, berekenna ulihna man rasul-rasul. Adi si Ananias ras Sapira, dayakenna tanehna. E maka bas bahasa Indonesia katakenna, tahanna sada bagin. Adi bahasa Karo, bunikenna sada bagin. Bunikenna sada bagin, e maka bagin si deban iberekenna deher nahai rasul-rasul e bagi mempersembahkan. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Enda me si idalami i bas bahan PJJ-nta. perlakuan si ilakoken Ananias ras Sapira. Enda si iangkat ia. Jadi, perlakuan yang negatif dipelajari lebih dalam, sehingga ibahan si ertina bertolak belakang ras perlakuan Ananias, e me bujur i bas perbeliten. Ini menyangkut kepada transparansi keuangan. Enda kuakap, ya, man banta runggun-runggun, BPMR, pengurus-pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras kita kerina si biasa ngaturken perbeliten i bas sektor, runggun, bage pe i bas jabu, enda jadi refleksi tersendiri man banta kerina kekelengen Tuhan. Jadi, apa perlakuan Ananias dan Sapira ini? Apa perlakuannya? Sehingga kita disuruh transparansi. Transparansi. Itahanna sada bagin, tapi ikatakenna ai kerina. Ini dalam bahasa Indonesia disebut memanipulasi. Memanipulasi data. Kan ini yang menjadi masalah. Akan beda kalau disebutkan, "La kerina kubereken. Enda sada bagin kubereken. Lit ka kebutuhenku." Itu pasti berbeda ceritanya. Itu tidak berakhir pada kematian. Enda iman manipulasina. Itahanna, ibunikenna deba, tapi ikatakenna ai kerina, bualna pe je. E kap makana merawa Petrus bana. Man si Ananias enda merawa Petrus man bana. Galah kin kam e pe nina. Lang kin gia me jumandu nga, nina. Enca bicara dayakenndu pe, situhuna hakndu nge ngatakenca. Asa kai bilangen penjualenndu? Engkai makana erbual kam? Ih, luar biasa ya. Maksudku, untuk memberi atau tidak, untuk berbagi atau tidak, itu pilihan. Enca engkai makana icubakenna erbual. E maka lit piga-piga penafsir ngatakenca, merhat ka ia ndatken pujin secara spiritual. Sebab enggo ka melala ka kalak bage ndayaken barangna, bagikenna, jadi ada sukacita dalam kehidupan jemaat mula-mula kan. Jaka tading kuai atena. E maka sura-surana, teridah min ia rohani, berekenna persembahenna, tapi la mehuli bas ukurna. Ini pembohongan. Pembohongan. Kepeken de kam? La mehuli enda, erbual kita, sibuali me enda banta. Sibuali jelma si nterem. Gelah tempa-tempa terlihat rohaniah gitu. Kan itu yang dilakukan oleh si Ananias, memanipulasi data. Hati-hati, kita kerina yang bertanggung jawab untuk, gua gelarna, mengelola keuangan gereja, mengelola keuangan si lit i bas runggunta, sektorta. Bage kira-kira. E maka ilanjutken Petrus, dia memberi komentar atas apa yang dilakukan ini, pola pikir ini, tabiat ini. Nina Petrus, "Anda sedang memberi diri ikuasai, memberi pikiran dikuasai setan, iblis." Ini bagenda ia ceritana. Adi menurut piga-piga para teolog ngatakenca, asal enggo lit jelma mereken dirina ikuasai perukuren Iblis, enggo pasti maba perpecahen pagi man perpulungen. Enam. Ini yang tidak disukai oleh Petrus. Malahan katakenna, dengan perlakuan mereka ini, dengan perlakuan mereka, mereka sedang erbual man Kesah Si Badia. Ibualina Kesah Si Badia. Kenapa? Karena di pasal 2, mem baru nusur Kesah Si Badia man perpulungen. Masa seorang yang dibilang kepenuhan roh, terus bohong? Endam si man ukuren kekelengen Tuhan. Endam si man jagan Petrus. Jangan sampai bibit ini merusak semua jemaat mula-mula yang begitu bagus. Bage kira-kira ia. E makana seri perlakuan si Ananias ras ndeharana. Ndeharana pe tehna. Tehna. Dan dia pun tidak mengkonfirmasi yang sebenarnya. Dakam tehna, terus idukungna. Tuhu asai, nina Petrus. Tuhu asena mergana. Ini orang yang mendukung ketidaktransparanen pe seri ras pelaku ketidaktransparanen. Enam. Kuga me akapndu ya? Enam jadi refleksi. Jadi, adina sieteh la transparan, tapi la kita ngerana, sama dengan pelaku. Kita lihat hukumannya sama, kan? Sama hukumannya. Malahan enda, lanai kam mbuali Kesah Si Badia, lanai kam mbuali Dibata nina, encubai Kesah Si Badia. Kenapa? Karena waktu dulu adi lit sada kasus, dua kalak ngatakenca, enggo kebenaran kan? Ini Ananias bilang, Sapira bilang. Jadi secara rules, secara pemahaman dubai, adi enggo dua kalak ngatakenca bage, kebenaran. Itu encubai namanya. Encubai Kesah Si Badia. Mate ia duana kekelengen Tuhan. Enda kuakap penting kal. Terkhusus man bandu si ertanggung jawab nandangi keuangen. Si pertama lebe nandangi keuangen gereja. Bas tata gereja, si ertanggung jawab nandangi keuangen gereja, ketua ras bendahara pada wilayah pelayanannya. Itu yang bertanggung jawab, yang bertanda tangan. Ini penting hati-hati. Penting ya, teman-teman si kukelengi. Yang Anda sedang kelola, yang Anda sedang pegang dan manajemen, itu uangnya gereja. Uangnya gereja. Uang gereja, uang siapa? Uangnya yang diberikan oleh jemaat bekas persuruhen Dibata, gelah banci ikelola gereja, janah banci arah e gereja erban program kerjana. Nah, kekelengen Tuhan, mbarenda riah ukur standarisasina. Banci bereken, banci lang, itu pilihan. Adi kita GBKP, enggo ka nge iaturken pe, seturut persen-persenna. Enggo iaturken jadwal-jadwalna penyetorenna. Enggo iaturken bilangen-bilangenna. Adi kolekte umum ia, 40 tading bas runggun, 60 tading bas runggun, 40 setruk ku Moderamen. Kerja rani, seri persentasina. Kolekte PJJ, e pe enggo iaturken. tading bas PJJ sekian persen, tading bas runggun sekian persen, setor ku Moderamen sekian persen. Enggo lit persenna. Gua siakap pas bage siban. Da kam kari labo memang kita mate secara fisik bagi Ananias ras Sapira. Tapi inget kekelengen Tuhan. Cuba bayangken, enggo beluh kita kerina ngaturken bagi ukurta, memanipulasi. Seri nge ras setoren. Asa kai kin targetta? Bage umpamana, e pe pernah nge jadi pengalaman bas pelayanan. Oh, targetta misalna 10 juta sada tahun. Bagiken 12. Erkiteken 12 bulan. Oh, sekitar 800. 800 tiap bulan. Sekali 810, 120, 810. Bage standarisasina. Kekelengen Tuhan, aku cuman mengingatkan. Hati-hati dengan kebijaksanaan yang kita lakukan. Pelaku dan pendukung sama. Sama. Jangan kita menambah bibit-bibit si erbahanca rusak perpulungen. E kuakap enda serius kal, termasuk bas jabu pe. Adi enggo sibenaken bual man pasangenta, kita si ndehara, bual kita, erga bajuta pe bual kita. Erga barang-barang si ku rumah bual kita. Asal enggo benaken bual, pasti bual seterusna. Enda me kekelengen Tuhan. Dan yang lebih miris lagi, coba, misalnya bendahara sektor, bendahara runggun, ketua runggun, ketua sektor yang pemegang kendali atas keuangan, pemegang pertanggungjawaban. Ukurindu kebutuhan runggunndu. Bage-bage kari sibahan ulih kerja rani ia, gelah lit tading man kas runggun. Stres kam bagi-bagisa. Dan salahnya, hukumannya Anda sendiri yang tanggung. Perpulungen nggak tahu itu. Ya, enda kuakap perlu direfleksikan. Perlu direfleksikan. Jangan cobai Roh Kudus yang ada pada saudara. Saudara tahu baik atau tidak. Sieteh benar atau tidak. Sieteh payo atau tidak. Jangan matikan karakter baik yang ada pada dirindu. Jangan karena Anda dikasih kepercayaan memanajemen keuangan gereja, keuangannya Tuhan, untuk melaksanakan dahin gereja, dahin Tuhan bas pertibi, lanai kam jadi sikerajangen kalak si erkiniteken. E kuakap perlu kal kita berefleksi tentang si enda. Aku ngatakenca, jangan mau sendiri kam ndatken, dalam tanda petik, resikona kekelengen Tuhan. Jangan seperti itu. I ja pagi kurangna, rasken ras runggun, rasken ras majelis, rasken ras, adi transparan kita, pang kita ngatakenca apa yang terjadi dan apa yang kita mau. Tapi adi situtup-tutupi, pasti takut kita. Pasti ada sesuatu yang membuat kita risih, resah. Bage kira-kira. E maka bebaskan dirinta, gelah ngasup kita memanajemen yang terbaik. Tidak lagi, gua gelarna, ngumban perbahanen Ananias ras Sapira. Silakan kita berjuang menuju transparansi keuangan. Si lit, si pegang kita, si kelola kita. Kita si meteh, kita pe mendukung transparansi. Tuhan memberkati.